Capitalinos y peatones que transitan por el Boulevard Fuerzas Armadas piden a las autoridades de la alcaldía municipal la colaboración para la reparación de un tragante de agua lluvias que se encuentra sin su respectiva tapadera y es un riesgo para los caminantes que cruzan estas calles. Se ruega la colaboración de las autoridades competentes para que den solución a este problema que no solo se encuentra en este sector, sino que a lo largo de todo este bulevar que es transitado por miles de personas en todo el día.